Watèe gab that kali nyoe geutanyoe piléh, mawa ngon maté bandum-bandum keunan neubri suara. Meunyoe nyang laén bèk neupeupatéh, ka lheueh barô jih geutanyoe rasa. Jih nyang seunang geutanyoe seudeh, kok that balek di balek haba. Macam tanyoe ka lahé di nanggroe Aceh nyan. Hana lom, akan na insya Allah. Insya Allah akan lahé ulama nyang adé di nanggroe Aceh. Neupatéh meuhan lôn peugah, tapi kon dalam segi posisi partai nyoe beuh. Beuh, nyoe padum boh na partai ureuëng Aceh berarti. PA, PNA, PDA, SIRA. Keu nyoe, lheueh nyan partai gab that, partai PAS nam boh ka timang, keu nyoe. Pakon han geupeusaboh até mantong bah iduek saboh? Pinah meumandum PA, PNA, SIRA, PDA, gab that PAS, pinah meumandum sipak lam pageue ju lé keudeh ata nyan. Nyan peuduek. Partai Allah Muhammad. Aceh Merdeka. Hana tapeuduek partai pih. AM yue langsung di sinan. Peue na beuhe? Na beuhe? Meunyoe na beuhe, ci peusaboh até. Insya Allah, meunyoe neupeusaboh até, kemungkinan bangsa mulia pasti. Pasti kokoh. Kong teuglong lagée teupula, neupatéh Tuhan kupeugah. Nyoe ureuëng droeneuh meusaboh até. Nyoe ureuëng droeneuh meuseunoh-seunoh jabatan, kon neumeusaboh até bangsa. Neumeuseunoh-seunoh jabatan. Jadi neupeucre-bre sabe keudroe-droe. Jabatan neumeuseunoh. Meunyoe kon neumeuseunoh-seunoh jabatan, kon kah hana neupeujuang partai, hana meungajak aneuëk-aneuëk murit dan hana meungajak para-para rakyat bangsa Aceh untuk neuyue piléh ureuëng droeneuh. Beuna neusadari bacut. Kon deungon keuikhlasan, kon deungon keutulusan, kon deungon kareuna Allah ureuëng droeneuh neubila bangsa beuh. Hana peue neujak bila bangsa lewat partai teungku dipasoe ie neuh lam punggong. Beuh? Ha, ureuëng droeneuh kemungkinan nyoe udeb lam rumoh meugah, udeb lam rumoh mewah, gaji na tieb buleuen. Ka nyoe, watée peugöt sidang nyoe sidang jéh. Nyan. Ureuëng droeneuh lam parlemen kiban di rakyat nyoe likot. Nyoe lagée-lagée nyoe neupeususah payah ateueh bangsa mulia, ateueh bangsa Aceh. Neubi janji, neulafazkan janji nyoe janji jéh, tapi di saat singoh watée ka jeuet ka sukses ureuëng droeneuh mandum neulupakan. Nyoe teungoh lagée nyoe nyoe. Nyan si A dipeujuang keudroe, si jéh dipeujuang keudroe. Ka? Nyan pat-pat nyang na banjir, nyan pat-pat na musibah beuncana peue barangkapeue, ka troh nyang hana payah peugah. Han patéh, ka troh peurtolongan, peue dari awak PA, peue dari PNA, peue dari awak PAS, peue keuh dari awak gab that. Na patéh, peue keuh dari awak SIRA kadang iba capli-capli tigo. Nyan peue keuh dari awak PDA. Nyoe meunyoe teungoh lagée nyoe, meunyoe na musibah, neupatéh, meunyoe na musibah banjir ataupun peue mantong beuncana di nanggroe Aceh, cukup bagah keuhadiran, keudatangan para peujuang-peujuang partai, neupatéh meuhan. Nyoe keuh nyoe masa tueng até. Nyan tueng até bangsa mulia, meutoh jak ba makanan, jak ba bantuan lam banjir. Ka tatu'oh mandum awak nyan. Na nyang jak peugöt rumoh awak, rumoh-rumoh kaum duafa, leumah lé takalon saboh. Barokon pat ma hana geupeugöt. Ho ka geuba péng nyang barokon geusak lam pukoe ma geuh. Nyoe. Ha? Meunyoe teungoh lagée nyoe pakon han dijak kontrol bina seluruh masyarakat Aceh pat na. Pat na fakir miskin di nanggroe Aceh, ci yue jak kontrol siat. Bék watée ka toe-toe peumilihan pukoe ma geujak bi bantuan. Jak tueng até bangsa mulia nak jeuet neupiléh bui seugot lom. Nyan na itamong watée lôn peugah pikeran lagée nyan. Na itamong peue hana? Nyoe ka toe-toe peumilihan. Bantuan meunyoe dibi neucok laju. Bék neutulak, kon péng ma, kon péng yah. Nyan, neupatéh meuhan lôn peugah. Kon péng ma dih dan kon péng yah. Nyan péng ureuëng droeneuh. Péng dari peumeurintahan, péng dari pajak nyoe, péng hase bumoe lam nanggroe. Jadi hana peue ureuëng cok laju. Piléh nyang bék meusaboh neupiléh, hana payah neupiléh. Bah rusak suara kali nyoe, meunyoe ka rusak suara tabeudôh geutanyoe bansa Aceh. Berarti tidak menyetujui dengan adanya damai MoU. Barô jeuet tapeulaku lom peue laén. Nyan meunyoe ureuëng droeneuh neujak piléh si pulan, neujak piléh si pulen, hana patéh. Perjuangan Aceh akan disingkirkan. Bacut keu bacut disingkirkan perjuangan Aceh. Hana patéh, lôn peugah. Nyoe keuh nyoe jalan satu-satu jih. Dibi péng BKH peue, PKH hana meuteupeu-teupeu péng ka dibi keu nyoe. Ya, itong Aceh. Itong até bansa Aceh. Meunyoe ureuëng droeneuh neucok péng, lagée haba nyan. Ya, meunyoe ureuëng droeneuh neucok péng, lagée haba nyan dipeulalée ureuëng droeneuh. Nyan, peue tapike teuma keu Aceh Merdeka, meukana sibuleuen sigoe 600 ribée ka jeuet kan? Nyan, 2 buleuen sigoe ijok péng 300 ribée ka jeuet kan? Ka nyoe, ka meumada meunan ka nyoe. Nyan, i gob hana tateupeue. Asoe dicok hana tatu'oh peugah asoe icok. Ka lheueh lôn peugah kan, lam sijeuem 35 miliar dolar icok hase lam bumoe Aceh, lam sijeuem. Ci neucuba pike, 35 miliar dolar sijeuem. Nyan sijeuem hase lam bumoe Aceh dicok. Mak ci neubayangkan padum ploh thon ka icok hase lam bumoe Aceh. Nyan tateupeue sigoe geutanyoe nanggroe Aceh lam iho, rhot lam laôt. Lam laôt rhot. Aneuk dukon pakon? Hana tateupeue geutanyoe. I proyek jih, proyek gob bak teungoh laôt idih dipeudong. Ipeugöt proyek gob bak teungoh laôt idih. Dibo lam bumoe Aceh idih disak, disak pép, disak peunan nyan pép u dalam. Neupatéh. Sekian reutôh ribée meter, kilometer. Iho lam tanoh idih isak. Hana teupeue. Meureutôh ribée tiang pép dipasoe lam tanoh. Oleh nyan kon neubeuet pép. Kon seutakat pép ubé-ubé nyoe rakan meutuwah. Yah na kupeugah. Geutanyoe jeuet tatamong lam pép nyan, neupatéh. Nyan geutanyoe lam pép nyan jeuet tatamong. Kon seutakat binoe pép. Nyan ban dicok hase lam bumoe Aceh. Awaknyan lam laôt keudroe ideh iduek. Nyang bos-bos. Hah? Bos-bos lam laôt ideh iduek bak teungoh laôt hana meutateupeue. Nyang geutanyoe Aceh inan di nanggroe Aceh. Nyang bagian jak cak, jak seuet sawit, seuet sawit. Kan? Nyang bagian culek u, culek u. Nyang keumawe, keumawe. Nyang jak u glé, jak u glé lagée nyan kan? Ureuëng Aceh. I gob ideh iduek. Iduek bak teungoh laôt ideh dicok hase bumoe dipam, ya Allah, ya Tuhan lôn. Meukontena-kontena dicok hase lam bumoe Aceh. Hana tateupeue. Di geutanyoe meunan cit meuh. Ka jih hase tajok keu gob, kon tacok keudroe teuh. Nyan keuh nyan ék tali. Jak bila partai ureuëng droeneuh. Nyoe kon dipasoe seulendé kali nyoe lam punggong. Hah? Bék neumat, bék neukheun. Nan Abusyik. Han patéh neukalon jeuet. Nyoe ureuëng droeneuh calon-calon muprang mupake sabe-sabe keudroe-droe neuh Teungku. Nyan calon-calon mupake sabe-sabe keudroe-droe neuh Teungku, Teungku peujuang partai. Hai lôn yakin keu 1000 persen. Preh. Preh insya Allah. Nyang sambot-sambot ilée. Nyang bacut-bacut kan. Nyang pojok-pojok seupantun ilée phon bacut. Nyoe kana kan, ka lheueh deungoe pantôn tanyoe beugohlom. Gohlom deungoe, peudeungoe sigoe teuk, nak paih nyoe. Jadi pantôn tanyoe ka lheueh neudeungoe. Ha, deungoe sigoe teuk. Tema dua. Peureté gab that kali nyoe geutanyoe piléh. Bawa ngon maté bandum-bandum keunan leubeh suara. Meunyoe nyang laén bèk teungku patéh, ka lheueh barô jih geutanyoe rasa. Jih nyang seunang geutanyoe seudeh, boh that balek di balek haba. Nyang keujeuet jinoe sinoe ngon sideh. Peureté that gab piléh keu peumimpin kita. Nyoe peureté gab that ingoe teupiléh, geutanyoe waréh bandum geubi ngon daluga. Ka neudeungoe kan? Lôn peudeungoe. Ayo, nyan ka meubalah-balah pantôn. Pantôn awak PAS na cit. Nyan ka meubalah-balah pantôn ureuëng nyan. Nyan dua uroe teuk ka meusindir-sindir teuma. Ha, nyoe mantong ka meusindir-sindir cit kan? Ha, takalon mantong peurmainan tingkah laku teungku-teungku. Ha, bah geumat lé teungku. Bah geumat lé ulama. Pane na ulama u Mara mat? Pane na ulama lom? Nyang calon-calon, nyang calon-calon, nyang peujuang-peujuang partai nyan pane na ulama lom? U Mara ureuëng nyan, dari ulama geujak calon droe keu Mara. Sabab rayeuk martabat u Mara ngon ulama kan? Ih, meunyoe tacalon droe keu u Mara, na gaji 50 juta sibuleuen. Hah? Ha, 50 juta sibuleuen kon ka na gaji.